Pamiarsa, pemerintah pusat daweg tanggal 13 September né lintang sampun nedunang level 4 PPKM ring Provinsi Bali dados level 3. Sakéwanten pemerintah taler ngulenang Bali mangdané ngawetesin parikrama agama sajeroning megat panglalah COVID-19. Pemerintah pusat nglintangin Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan ngulengang indik parikrama adat miwah agama sané kantun nyarengang akéh angga ring Provinsi Bali. Dané ngélingang mangdané narapraja ring Provinsi Bali nincapang panureksan ring sajeroning pamargin agama inucap sané dangan nglalahin COVID-19. Nampanin parindikan punika, Ketua PADI Provinsi Bali I Gusti Ngurah Sudiana maosang, paiketan dané sampun nglaksanayang makudang-kudang pangupaya, minakadi medalang surat edaran bersama Majelis Desa miwah Provinsi Bali saha Gubernur Bali silih tunggilnyané ngwedarang indik pawatesan parikrama agama ring Provinsi Bali. Malarapan surat edaran inucap sampun katugesang yéning parikrama adat agama kawatesin wantah 10 diri tur patut nglaksanayang tes swab. Ring galah pungkuran, paiketan dané pacang terus nyobiahang surat edaran puniki, mangda krama nincapang prokes ri sajeroning parikrama. Kaptiang taler level PPKM ring Bali sida tedun malih, saha perekonomian Bali sida mawali sakadi jadi mula. Oleh karena itu, kami tetap berharap kepada masyarakat, mari dalam masa PPKM ini, karena ada varian-varian yang begitu cepat dari COVID-19 ini, bagaimana pertama mentaati protokol kesehatan dengan betul-betul. Yang pertama, yang kedua, pelaksanaan upacara yang dibatasi 10 orang, yang penting-penting saja, upacara yang alit dulu. Profesor Gusti Ngurah Sudiana taler ngélingang krama Bali antuk sinarengan masikian ngwantu pangupaya pemerintah sajeroning nes wilangin COVID-19 ring Provinsi Bali. Majalarapan pamargin prokes, panyarengan krama antuk nambakin panglalah COVID-19 daat kabuatang, sané matetujon antuk nglimbakang malih perekonomian Provinsi Bali. Riasa, Bali TV.